Man maw? Hiah laizang a bel kei maw? Kum 25. Hua lama puansan le a kang pen hiah pastor pa Sia David Sum hi. Tua cianga hih pen hih mah lo hia? Sianu hi. I pastor nu maw? Sia Mah Niang. Tulaitak va tut khop bang haw hih hun lai bang kigamla pian uh hi ve. Halleluiah. Topan minthanna le pahtawina khempeuh tang ta hen. Zana pawlpi kum 41 cih a kilungdam koh ni ahih maninah minit 10 cih thugen nading hun ka ngah takteh ka gelgel khat om inah siate khat hi khat hong din teng kikhel mang inah hih kum 41 cih lian pen thakhat thu inah Kha Siangtho lawnpin lawng inah Israel mite kumpi masa pen Saul in, a nihna David in, a thumna Solomon hi inah kumpi Saul in kum 40 semin, tua khitte David kum 40, tuate Solomon kum 40 hi in. A 41 a kipatna pen David Israel kumpi hong lut ciang a masa pen pen a sep pen Jerusalem ah thukham singkuang tuah ding cih pen ung usapi Pasian vai tawh kisai pen nambat khat sep ding ang bawl den ahi ve. Thupha i san le zong nambat khat Pasian a dia ka hih thei bang om hiam, hih lian ding ahi ve. Tua hih level David in kilawmta thei ni hong ci pan ding ahi ve. Tua ciangah zong Pasian inah eite pen maipha hong pia thei pan ding ahi ve. Tua hi inah hih tultun David hun a kipan ahi ve. Hih kum 41 ahi cia maw? Nunga 40 teng bel Saul a ci tuan lo a, David hun a gen nuam hi zaw maw? Tua ciang Mosi pen Egypt ah kum 40, Pharaoh kiangah kum 40 om inah pilna sin theih khempeuh sin. Egypt gam bup in thei. Pharaoh zong a kumpi dingah zong a kilamet. Ahi hang kum 40 a man lianteh amah thu zong paikhia lo ding ahih teh ci-in Pasian in mun khat ah khut khialsakin tua tawh Pharaoh in thah dia delhteh Midian gam hong tai inah Midian gam a tunteh tua kum 41 a kipan hi ta inah tuikhuk gei ang tu photin tua pan siampipa tanu sagih teng paisukin kimu in a nawm midangte a nawngkaisak tekteh aman huh phei inah amah zong a thak gol zong siamna nei ahih tak cianga tuate zong nungak sagih tak mai a kigolte tha zong khang ve maw? Tangval pawlkhatte inah antang ip khat a zom lolo pen a lawm ngaihte in khawng pai le lik valval le inah a lam lai hiam bang sep ding om hiam a cih dante pawlah nungak khawng kitan si mawk ai cia lawmpa zong hat zaw lai le tua gal teng sual mang inah tua ciang Midian kumpipan a siampipan a inn a sam inah tawlkhat a kithuahpih le thupi sa lua ka tanute khat peuhpeuh tawh tengsak ding ci lian. Mosi tawh peuhmah pen kinkhuan khat theih nang, kizawl theih nang, zingvai sunvai nitak vai hawmkhop theih nang nilan pen ka tanu pia leng hih pen kei ang hi thei pan ding hi ci inah. Ahi hang Mosi aw, nang deih hong telsak leng zingsang a tho nuam lo peuh, a kamtam peuh, a hangsan peuh telkham hong hi cin. A suak kipat nu le pa zahtak, nu le pa thu a mang, a nunnem, a dik, a kizen, heh le zong a nui hiuhiau hi zen ai. Ka tanu mei Deborah tawh kitengin hi lian a special sagih lak pan a le zi sen khat Mosi pia zen ai ve. Pakta kei le bel a hanga khat pia thei le lai ve. In ei khawng zong pen Pasian mai zong lo ai suk tai to tai le tangvalte Pasian in a hanghang ding khat hong pia lel dingin na lungzing mahmah ding hi mawk kai ve. Ai a Topa sungah nopna sakna ka biakbuk hong nopna sak le Topa in hong lungkimsak mahmah ding ve, amah nei le lai ve. A taktak a pen thuhilhsia sungah nungak, numei, nungakte tul lakah khat zong hoih lo, pasal bel tul ah khat hoih cin. Ai ang ei sungah bel kilamet vet om kei. Pasalte maw, tul ah khat bek ci aite kilamet ngamna om kei na. Ai tua hi leh bang le Pasian in amah neih le lamte pen pate tung muana letsong hi a, gam hi a. Ai ang zi hoih le Pasian pen kinung pia thei a cihte a tua tul lakah khat zong hoih lo ci pen a bang ai a. A Pasian in nang a dinga hong piak nop pen pen hoihsak ding hi le lai ve. Amah pen a memory paisai pai ve, a khuak a ngaihsutna khempeuh a nei pai in nang a ding a special hong guansak ziau le tua tawh na zi hong tai ding mawk in na lungdam mahmah ding ahi ve. Halleluiah. Tua ahih ciangah Topa lo ngal. Tuate nungakte in zong pen Pasian mai mah na zon kei uh leh bawhlung tama khawng kingah thei ahi ve. Hong suisui ding maw? Volleyball bet khawng a siam hong pia ding. I mit khawng aksi hong suaksak ding cihna. Tua hi ciangah tua Mosi pen Midian gam a om sung pen Kawlte pau le Pasian tawh na phu tuih du tuih hi maw kai ve. Pasian tawh maitang kituak kimu. Tua ciangah Pasian na lianpi sem dingah a hopihna hi inah. Hih thuni a te David hun le Midian gam hun i cih tak ciangah tun Grace pawlpi pen, Grace AG pawlpi pen tu a tua sungah kipan ta hi ve. Amen. A lungdampih khempeuh le a lungdam khempeuh. Amen. A lungdam khempeuh i cih ciangah Grace pawlpite, a lungdampih khempeuh i cih ciangah, mundang khual pana hong zinte zongin pawlpi tuamtuam pana hong paite hi ve. A lungdamte le a lungdampih khempeuh khatvei khut bengin awng ziazia lai dih ni. Hoi, hoi, hoi. Halleluiah. Ka le lungdam luai. Tuni a dinga Topan eite hong piak a kammal, Gamlak Vakna Lai Siangtho lian 17 a neu 7. Moses in teci panna puanbuk sungah Topa mai-ah a ciangkhut koih hi. I thubulphuh ding pen ciangkhut i hihna. Ciangkhut i hihna. Israel minam nam sawm le nam nihte a makai amau nam tekin a no kia pil keute ko zong pil ung, no kia thei keute ko zong thei ung. Tua hi cianga a lehciah ahi zongin a tua dang khatin i bawl kul ding hi. Mosi bebek, Aaron bebek ci bang om thei kei cia hong buai kei teh. Tua cianga Pasian in Mosi aw, minam khat tek i ciangkhut khat tek 12 teng gawm inla, biakna tau tungah zan khat koih uh. Tua hi leh lawmte hong dai lel in ci ci. Tua pen Mosi a koi ci dan a hong dai mawk ding ahi a ci-in ah tel lo ahi ve. Ahi hang a thu mang lel in ah tua ciang 12te pen biakna tau ah zan a koih. Zingsang khuavak ding pen ngaklah lua ahi cianga ihmu thei lo lianga tua zan pen zan ah thunget ahi sam lo hang zan hak a ngak hi mawk ahi ve. Khuavak nangawn ngak zo loin khuavak milmel dinga, khuavak milmel phet a tua biakna tau ah va pai in ah a va et leh ciangkhut 12te lakah Aaron ciangkhut pen na sel in ah a tehna om in na ngumkhia in na pak in a minsa nek theih lian dinga almond min gah na gah mawk ahi ve. A dangte a ngeingei a ngei khat pen na tuam pian hong lakkhia ciang a mu peuhpeuh in pau nawn lo pah lian. Aw, Pasian in a teel pen a sel hi mawk a, Pasian in a ompih pen a ngumkhia hi mawk a, Pasian maipha a ngah pen le Pasian in a zat nop pen a gahkhia hi mawk lo hiam cih hong muh takte a dang khempeuh, a dang ciangkhut tawh kisai khempeuh thebet khiat hong bang in ah. Tua ciangah Aaron in ah a ciangkhut tawh hong paikhiat takte, aw, amau pen i makai ding mah hi ci-in amau a vekpi uh ah hong tel uh hi. Pasian makaihna pawlpi, Pasian makaihna minam, Pasian makaihna khua i cihte pen tua bang ngeingai a om thei mah ding. Ahi hang Pasian hong makaih nak le tuate sawt khan lo. Pasian a mang tai den ahi ve. Halleluiah. Tua thupha i pawlpi ah, i innkuan ah, i maban tek ah hong tung ta hen. Tua ahih manin Grace AG pawlpi pen Topa makaih, Kha Siangtho makaih, Pasian kammal tawh a tai pawlpi Topan hong suaksak ta hen. Bang hanga tua hiam cih leh Zogam khanlawh nadingah Pasian hong zatsak i siapipa phuhsa pawlpi ahih manin a dang tawh kibang thei lo hi. Topa in minthanna khempeuh tang ta hen. Amen. Khut bengin awng ziahziah dih ni ei. Oi, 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 oi. Lungdam maw, lungdam lo? Lungdam. Tua leh nui ziahziah phot ding. Pawlkhat bang zi kai pian in nui lo piau pua. Tu zingsang gen khin a, sai sia khat in ah minute 3 nuih pen ni thum lih cin khan tawh kikim hi ci ve. Nakpi takin nui lecin i gil bang thep dikdik zen ahi ve. Tua hi ciah gilkhiam nuamte dih bang nuihnuih dih mai ahi ve. Ciahmuih khawng kibawl ciangah nui theih lel cih bel a sen niam lua hi ve. Nuih hun khat bawl a nui thei ziauziau cihte peuhmah pen a maban limci in ah, a mailamah zong kahna le hagawina himhimte in mun ngah lo hi mawk ahi ve. Bang hiam cih leh a neite kipiak ve ding ci ahi ciah. A nuih ziahziah khawng zum a, a zum a, a mai ngal lo zong om thei. A tua na nuih ziahziah na zum phial lo, na kam cih ding nang. A tawng bekbek a nui ding e. Lungdam hi. Ciangkhut himhim i cih pen i theihsa mah bangin ah a teh om lian luat khong ciangkhut a kizang ngei lo. Bang hang cih leh tua a teh om teng tawh zang ciangkhut in zang leh a sawt lo a kitawi zo nawn lo hi ahi. Tua ciang ciangkhut i cih himhim pen khatna a keu. No, a tua ciang kihing lo a keu. Tuate a teh om lo, a pak om lo, a gah cih bang om lo hi. Tua ciangkhut hi. I zat dinga a kibawl ciangkhut a, tua khit takteh a hing ai le gik ding. A keu ni sua a pho in, a keu teh a zah khat bang zang ai tak cianga a keu. Tua bang dan ciangkhut a kizang hi. Tua hi tak cianga hi takah Gamlak Vakna a lian 17 a neu 8 ah, a zing ciangin teci panna puanbu sungah Mosi pai hi. En in, Levi-te beh ahi Aaron ciangkhut selin ngumkhia a pakin almond min gah a gah hi, hi ngiat hi. Tua ciangkhut pen a keu hi. Lei tawh kisukha lo hi. Tui tawh zong kisukha lo hi. Ahi hang ngumkhia in pakkhia in almond min gah bek loin, a almond gah bek loin a minsa nek theih lian ding na gah zan khat thu in na gah mawk hi. Bang hang hiam? Amah lah a keu hi a, bang dingah tua ci mawk hiam? Van le lei a bawl, a hing tawntung Pasian tawh kizom kha ahih manin selkhia ziahziah mawk hi. Pasian tawh kizom in na theih nang khang ding. Pasian tawh kizom in na muh nang khang ding. Pasian tawh kizom in na deih sang khang ding. Pasian tawh kizom in na pil nang khang ding. Pasian tawh kizom in na theih nang khang khia ding. Na ngaihsut nang selkhia ziahziah ding hi. Oh! Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Tua hi ciangah a theihhuai mahmah khatah ciangkhut i cih himhim pen a tawi, a zang, a tawi, a zang a om kei leh ama ut thu a, ama ut tawm a bangmah hih thei lo bek tham loin tang thei cih bang om lo hi. Tua mah bangin Topa lo tawh, Kha Siangtho lo tawh bangmah ka hih theih om kei cih na hih theih loh lamtak na tel pen Pasian in nang hong zat theih nadingah ciangkhut banga a ut hunhuna, a ut munmunah, a ut bangbanga hong zat theih ding dinmun hi pan ahi ve. Halleluiah, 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 halleluiah. Topa aw hoih luate, thum vei khat nih thum. Topa aw hoih luate. Topa aw hoih luate. Topa aw hoih luate. Topa aw kong muang hi. Thum vei. Topa aw kong muang hi. Topa aw kong muang hi. Topa aw kong muang hi. Halleluiah. I biak Topa in minthanna le pahtawina khempeuh tang ta hen. Hih Aaron ciangkhut pen a pualam pan muhna a keu khat hi. Ahi zongin ama sungah hinna khat om kik mawk hi. Tua hi cianga amah pen a hunhunah, a munmunah, a hunhunin, a munmunah, a kul bangbang a piang thei ding khat ama sungah hinna om khin hi. Bang hang hiam? Tua hinna pen tui le lei tawh pana hinna hi lo, van le lei a bawlpa kiang pana hinna ama sungah om mawk ahih manin a ut munah, a ut hunin a kisam bang a piang thei dingah amah a senten den hi. Ciangkhut na hih lam, ciangkhut banga a keu bang, ciangkhut banga kei thu ta tang thei lo, man lua hi. Pasian in din khuan hong pia kei le kiding thei lo, kalsuan khuan hong pia kei le kikalsuan thei lo, muh khuan hong pia kei le mu napi in a mu kei hi lel hi. Zak khuan hong pia kei le za napi in a za lo hi lel hi. Theih khuan hong pia kei le thei kisak hang thei lo hi mawk hi. Tua ciang Pasian tawh kizop khak ding pen hun tomno nuntak sungah tua valah a thupi om lo cih tunin Zomite sungah gunpi bangin hong luang ta hen. Halleluiah. Tua hi tak cianga Johan lian 15 a neu 5 ah, tua ahih cianga Topa Jesu in kei tawh nong kizop kei uh leh, kei tawh nong kizop uh leh tampi na gah ding uh hi. Gah ding ci mawkmawk lo. Gah pongmawk khat le nih khawng om geigai cih bang hi lo. Kei tawh nong kizop leh, maigui bang leh hiang khempeuh ah, maipuang ahi leh hiang khempeuh ah, apple ahi leh a hiang ah, a gah nading mun lo nangawn a ngah khia ding hi lai. Bang hiam cih leh kei tawh nong kizop leh tampi na gah ding uh hi. Amen. Ahi zongin nong kizop kei uh leh bangmah na hih thei kei ding uh hi, ci mawk hi. Tua hi ciah ciangkhut i cih himhim pen amah lei tawh a kisukkhak teh bang thu piang hiam? Paikhiatna Lai Siangtho a lian 4 a neu 2 ah Topa in Mosi kiang, na khut sungah bang om hiam ci lian hi. Topa, ciangkhut om hi. ci pai. Leilak a lawnsuk sin aw. Paikhiatna 44 a neu 10, Paikhiatna 44 a neu 3 ah lawn hi. A lon leh Kawl lai-ah bel gul ci ziau in, ei lai-ah pen ka thangah dan pen gulpi khat suak hi ci mawk. Ci ciat. A diakdiak a Zomite pen gen a pianin a lau theihtheih nading a Zomite lai-ah gulpi a kibawl ngiat zong hi thei ding. Zomite pen Kawlte bang lo gen hak. Kawlte khat in a cih nak leh 100 bang ei leh hokkeh ci thei. Zomite khat in a cih leh 50 tang sungah a tuamtuam, ngaihsutna tuamtuam om pah ziahziah mawk hi. Tua hi ciah a gulpi dan mang suak kei leh kilau lo hi maw. Ei pawl pen. Tua ciangah, tua ciangkhut pen gulpi suang mawk ei tak ciangah. Hih pen man mahmah ding, bang hang hiam cih leh Mosi tai hi ci ei ve. Gul tua khut meno ciah khat khawng hi leh tai lo ding. Tua ciangah tan ciah ciah khawng hi leh tai lo lai ding ei ve. Bang hang hiam cih leh Xiaomi ci tinah Adam le Eva pen dekte bang hi mawk in. So Adam no Eva, no Eva hi leh. Eden huan ah a lut gul bel Satan lo ding hi ci mawk ei ve. Satan gul a va pai hi ven maw. Bel sung tung ding hi ci ei ve Xiaomi cit in. Xiaomi cit gen nge ve. Adam ne Eva ta. So Adam no Eva ta phi. Muai yau sang, muai yau sang pi la de Satan a mat te ta bu. U thei yau me ci se nai. A yang a gol mahmah hi leh bel amah zong tai ding ei ve. Saipi ciah khat pai vanvan leh tua peuhmah pen a sai duh zong a i nuntakna bel pe ngam lo ding ve. A sang ngawl zaw ding, ei hing zaw ding, tai ding maw. Tua hi tak ciah gulpi khat a suakte Mosi tai hi. Tua Pasian a tai tak ciah Pasian in ah Mosi tai suak kei o, kile kik inla a mei a man in ci. A zenzen in tua bang Mosi na man, na man, na man, na mang kei leh tua ciangkhut pen tuni ciang dong gul a pai suak ding zen ai. Pasian thu i man kei leh honpi khat khawng inn sung a lauhuai hon khat hong om ding mawk ai. A thu mang leng a lauhuai hang, a ithuai mahmah leh zat loh theih loh leh thupha hoih lo lo suak ding mawk ai ve. Amen. Tua hi ciah Pasian pen kihtakhuai, muanhuai, zahtakhuai, a thu manhuai mahmah hi. Ciangkhut khawng o le gul a suaksak thei. A thu i man kei vial lak leh pen zan a i mut kak khawng i zi gul hong suak leh man ding vial. I pasal khawng bawng suak mawk leh kit hong pik ding ve, bang ci ding. Tua hi ciah Pasian pen ithuai mahmah cih bek hi lo hi. Kihtakhuai mahmah, a ut bang bawl ziauziau thei hi cih khat zong i tel ciang i nuntakna pen siatna ding pan hong kem den ahi ve. Siatna ding pan hong kem den. A hehpihna, a hehpihna cih i nak genna in siat hang zong piahtana sak lo ahi ve. Ahi, Pasian a kihtakhuaina i tel mahmah kul ahi ve. Tua in i nuntakna hong kem pan ahi ve. Zong a kihtakhuai takpi mah ahi ve Pasian pen. Hih takah i et ciang Lai Siangtho te zong pai in cin ah, van le lei a bawl i cih ziau hi lo in, YouTube khawngah i et tak ciangah hih i omna leitung bek a na omna hi lo in, i pu i pa ten bel gun khawm ciangah leitung a bei na sa uh in, i paisuk leh mi na tam tektek ci pan uh ahi ve. Na bei lo lo na tam tektek ci mawk ahi ve. Hih i leitung bang ciahciah sang a lianzaw, ni le kha le aksi i cihte a lompi a kipei zuaizuai, simzawh loh ding a kipei zuaizuai, tua a kipei zuaizuai pen khat in koih leng tua bang bangah simzawh loh bingpi a om zuaizuai, ai ci kipei ziahziah sungah leitung pen phindawn zong a bang lo. En leng leitung nawn tua sungah a kimu zo lo ahi ve. Tua khempeuh a bawlpa pen khat veivei ei mi zong sa kha thei ve, hi dek lo ahi ve. Kawl zong hi lo, Mang zong hi lo, Greek zong hi lo, Hebia zong hi lo, Kha Pasian ahi ve. Halleluiah. Tua hi ciangah a i lungsim takpi tawh hi zom le va kisukha hi mawk ahi ve. Amen. Tua Topa khat vei khut bengin pahtawi ziahziah ding hi hang. Amen. Tua hi ciah tua ciangkhut pen lei tawh kisukkhakte gul suak. Tua ciangkhut pen suang tawh kisukkhakte tui phulkhia ziahziah. Ama munmunah ama din Pasian a zat dan pen a tuamtuam, a hunhunah, a munmunah, a kul hunhunah paito ziahziah. A hiang gul na suak den leh kizang thei nawn lo ding. Tua hi ciah ciangkhut ahih lam, ciangkhut ahihna om den ahih mana mun khatah tui, mun khatah santuipi khenkhamna, mun khatah suangpi pan tui phulsakna, cih bang dan amah a munmun ah pai hi. Bangmah i hih loh lam i tel tak ciang a hunhun in a munmun ah a kul bangbang a Topa in ei tungtawn na sem thei pan ahi ve. Halleluiah. A hun a munmun ah, a munmun ah a hunhun in a kul bangbang in thupha zong hong pia ziahziah thei ahi ve. Topa aw lungdam ing thum vei. Halleluiah. Topa aw lungdam ing. Topa aw lungdam ing. Topa aw lungdam ing. Halleluiah. Paikhiatna lian 17 a neu 6 i et tak ciang en in, Horeb ah suangpi ah nangma mai-ah kei ka ding ding hi ci. Suangpi tungah kei ka na ding ding hi ci. Nang pai inla tua suangpi hong sat lecin Israel mite dawn ding tui hong phul ziahziah ding hi. Gunpi bangah luang damdam ahi. A luangkhia tui khempeuh pen, tua a luankhiatna suangpi pen pipa sik tawh kibawl, ai ke taingkipi khat hi hen lai leh a luangkhia teng thun kik leng ta lo ding ahi. Tua ahih tak cianga a lian mahmah, leitungah pen a lian mahmah tuibung sung pan tua ciah khat mah tuibung ah teikhia leng a ta ding hi na. A hiang tua pen a lian mahmah a kici tuibung ah a dim pen hong paikhiat teh tua teng gawmin sung kik ding leng tua tuibung 20, 30 makah tui dim ding ahi ve. Koi takah teci om hiam i cih tak cianga kamsangpa zi leiba ban uh, Elisha in bang nei na hiam ci lian hi. Kitamzana leiba ba a loh zo lo a ta nih nangawn sila dia kei, a tate nangawn sila dia kei lakhia dinga hita dah lo mahmah ahih mana Elisha kiangah va pai inah va ko ahi ve. Aw hi mawk maw, vaihawm ni ei, lungneu kei o, cih leh hin bang na nei hiam hi mawk ahi. Pasian dan pen deih khat nei a kitamzana i paite bang na nei hiam hong dong phot ahi ve. Hong piakhiasak hamtang nuam ahi ve. Halleluiah. Khut beng i Topa pahtawi ziahziah dih a. Halleluiah. Bang nei na nei hiam, leibel khat nei in. Tua ahih leh tua leibel hawm pen na inn sungah omsak inla, khua sungah bel hawm kawm in. Na tam theithei bel hawm kawm inla, na inn sungah guan la kongkhak in. Tua khit takteh na leibel hawm pen domton la sathau, leibel hawm khempeuh sathau dim in. Bel khempeuh a dim khit mateng sathau luangluang ding hi cih thu pen pai ta hi. Tua hi ciah bel khat dom inah a thun pen bel khat dim. Bel khat a pai bei leuleu, dim leuleu. Pai bei leuleu, dim leuleu cih pen a kithunna bel pen a gol hi lo napi inah, pai tawh zong a kizom hi lo napi inah, bel khat a dim khit ciang bei le kilawm pen bel khat ah bei nai lo, bel khat ah bei nai lo. Bel hawm khempeuh a dim khit mateng bei lo in a nunung pen a dim dektak dinga, dim dih ta ei boih, bel hawm khat hong lau a cih leh nu bel hawm bei ta a cih leh a tua sathau pen khawl lian mawk ei. Sathau in bel khua za thei mahmah sa ing. A zenzen in a tapa in bel hawm bei ta ci kei in hong pau kei mawk leh a sin tawh a sit zawh ding lo, luangluang ding mawk in. Bel khempeuh a dim khit banah a inn sung dim dingin a lauhuai dan gen le a khuasung bup pen sathau dim ding. Inn teng sathau in tum din mual tung lam tai kul ahi ve. Bang hang a luankhiatna Pasian kiang pan hi maw, ciah kiciangtan lo ahi ve. Halleluiah. Na thupha bel kiciangtan kei ve aw. Tu ciangciangah na neihsa teng pen a cihtak hi lo. A an pal a sen hi ve. Amen. Topa aw, lungdam lua ing. Thum vei, khat, nih, thum. Aw, lungdam lua ing. Topa aw, lungdam lua ing. Late 78:16 ah, amah in suangpi sung panin tui luangkhiasak a, gunte bangin tuite luangsak hi. Gunpi bangin, Kawlai a mizi ke tawh gunpi bangin luang hi ci zen hi. Tua hi ciang, hih ciangkhut pen Pasian tawh a kisukkhak nak leh selin ngumin pakin almond min ka a gah mah bangin, hih ciangkhut pen Pasian tawh a kisukkhak teh, Pasian tawh a kisukkhak teh, na lamdang a pian mah bangah suang tawh kisukkhak teh zong tui phulin, lei tawh kisukkhak leh gul suak. Hih takah i lei taikhak a, leitung nate i lah luat khak leh gul a kisuak thei, mi a dinga mi lauhuai kisuak thei hi cih zong tadih hong pia hi ta hi. Tua hi teh ciangkhut mah in om in, gul peuhmah hi nawn kei ni ci nuam hi a. Amen. Amen. Tulaitak khawng a gul a suak ding khat na gen tut mawk leh lauhuai mahmah ding ahi ve. Gul khawng gul a suak ding khat tawh tukhawm mawk kithei lo ahi ve. Halleluiah, halleluiah. Tua hi ciangah Gamlak Vakna Lai Siangtho a lian 17 a neu 8 ah tua mah bangah na ci maw? Tua hi ciah Pasian tawh i kizop nak le khatna hing ding. Pasian tawh i kizop nak le gah ding. Pasian tawh i kizopna a mah nak le tampi gah ding. A hiang i hin nop, i kizop kei le keu ding. Tua ahih manin ah i hin nop a gah tampi i gah nop le Pasian tawh kizom ding hi hang. Pasian tawh kizom ding hi hang. Pasian tawh kizom ding hi hang. Pasian nasemte bek hi lo hi. Kumpi nasem, gankhawi, singno cing, sumbawl, tua khempeuh a bulpi pen na khempeuh a bawl Pasian hi. Amen. Mandalay a ka biakinn huang uh kum 2015 kum ka lei teng 4200, tua lai dollar khat ciang 780 ahi ve. Tua laitaka teng 3500 hong huh nu pen ni thum tentan hong pia in ciang sam in ah ka worship leader pa tawh Mandalay pan Muse ciang mawtaw hong sisen uh. Tua ciang Muse galah mawtaw nih tawh na ngak uh in ah, hua sung ka lut theih nading uh passport dan khawng amau tavuan na la zihziah na bawl in tua tawh Australia nitak an nai kuk a nitak an ne zan tawntung tai, zan tawntung mawtaw tawh tai in ah zan 12 le a lang khawng a tung kai ve ua. Tua nu pen sakap lawng pen dan tawh taihkhia dap a vom tawh dial khat tawh a inn mai-ah hong dawn dia na ding. Ka tunu takte inn tung kah to in a inn limah kumpi mah a bang ahi ve. A inn limah hih pa ka kitutuak in amah pen Lai Siangtho khat a tawi den ahi ve. Lai Siangtho khat tawi den. Tua pen amah Pasian nasem hi lo, sumbawl ngiat. Kiho in a inn sung lam pana nek theih hong niangphan khawng, niangphan ahi zongin, bawngnawi ahi zongin, moh ahi zong hong late pen skirt bekbek tawh mi thum kipei ziahziah mawk a uniform tawh. Tua teng amau hong ga le teng a kisam va bang thun in amau va pai va mang lianlian ahi ve. Tua pen ni thum tentan ka piak hun sung uh ah amau mi tampi tak tawh kizom dollar a tan zaza a nasemte tak cianga aman bang ci hiam cih leh hih ni thum sung pen piakkhiat ding ahi zong hong lut ding sumte peih phot ung ci mawk ahi ve. Pasian thu limtak ngai nuam ci. A innkuan uh a, a innkhan khat hong lutpih Zosian zong dan in a peih kapi dan a om ahi zihziah. Tua sungah tentan piak nadingah tua hong lutpih in kongkhak lian in a phone khempeuh peih hi lian ahi ve. Tua pen, tua nu pen ama i a inn ah a om, amau hih i suangeng bawlna ah, suangeng tawhna ah mawtaw a za thum banga leinawn a zang te na hi uh ahi ve. Tua pen a pasal kiangah Pasian hong lak ci. A pasal kiangah bang dingin suang ngah in hong gen lo na hiam a cih leh, bang laka ngah mawk ding, a suang omna kitung nai lo, nidanga kibuahbuah teng kinawn khiakhia hi. Hi kei hong khem ken, a nawl khatah nilkhia uh teh ci mawk. Tua le a golpi khat om ahi ve. A gol mahmahpi khat a nawlah ka khinkhia uh ci. Tua pen a caw hi loin mi buak hi mawk ahih tak cianga tua pen mawtaw zong ten zawh pak hi lo ahih cianga a nawlah ka koih uh ci. Tua leh tua pen na na en inla hong khem kei un. Pasian lak hi ni ci. A et uh leh dollar a tan zanga a tham lo a a man ding suang eng hoih mahmahpi khat a lei na tuam kei a, amau tua pen a nawl lamah khin phei un ahi ve, dom zo pak lo a. Tua pen Sen gam a om a zin thei hi maw? Pasian hong lak hi lian. Tua hi ciah tua dana amau a tai hi na i gen nopna ah khat hong gen lai ning in. Tua leh ka inn ka mun thak khat uh thu ngetsak in cin mawtaw tawh hong taipih in. A tua Sinjan khuapi mah hi na. A khuanawl lua lai lo, a nawl khua zong om zihziah khin. Ekah nga hi maw ka hi huang pen khualai ah. A patpat le a pale phaungte pen letmat 10 letmat 8 hin. Tuate khat ciang Kawlgam suma teng nih le lang man ci sah phiuphiu. Tua pen ekah nga pat le pale phaung a kizang ahi ve. A sungah a patpat le inn that li nasemte omna. A laizangah cenga puan hotel. Tua khit takte mawtaw tul bang kipak thei ding a sungah om. Tua ciangah an saipi khawng om. Tua ciangah a lahkong cin suang tawh kibawl, kham tawh kibawlte zuakna om ina. Tua bang om zihziah ngaihsun leng telzawh phak hi lo. Tua ciang i gama suang hoih khempeuh teng pen innkul mahmahpi sung khatah a nam a nama om zihziah hong etpih suangte pen hoih thei ahi ve. Suang engte a neu tawh gol tawh a ki-at tan tawh ci bang a munmun a koih zihziah in a lei dingte pen amau nitumna gam lam Arab gam khawng pan tua dong a pai ziahziah ahi ve. Gen nopna ah Sia aw ci. Zing ciangin ah zingsang nai 7 in kei ka thunget teng man ding, ka Lai Siangtho sim teng man ding ka ci a, nai 7 lian in ah, breakfast ne dingin ah kituah ni hong ci. Aw, tua leh nang zingsang bang hun a bang ci hi ci. Zingsang nai 1 Lai Siangtho sim, nai 1 thu ngen ci maw. Tua bang ahi zawh kum 30 pha khin ci maw. Piat ngei keng ci maw kai ve. Pasian tawh kizom hi maw kai ve. Halleluiah. Halleluiah. Ei bel ni khat bangzah vei thu ngen ci, nih vei hi lian maw. Nu Cing a ci khat nih vei ci. A lai khauh pai. Bang hun a, bang hun a, zing an nek le nitak an nek ci lian maw. A tua nangawn zong hih mulmul a gilkial pen le tam kigen lo a, amen kisuk a kine hi lai. Pawlkhat siate bangin bel halleluiah ci zan ne ziau cih dan maw. Ka gen nopna ah Pasian tua bang dana zingsang khuavak ma a Lai Siangtho nai 1 sim, Pasian tawh nai 1 kiho hi mawk ahih cianga hau pia hau hi mawk. Aman bang gen hiam cia, sia aw, ken huhna ka piakte teng 100 teng 50 cih bang hih ngei lo ci, teng 1000 tung sia bek pia ci mawk ahi ve. Tua cianga teng 100 khong va huhna va ngen leng hong kidon lo ding mawk ahi ve. Tul ci leng tawm hong ngaihsut ding hi pan ahi ve. Amen. Bang hiam cih leh na khempeuh bawlpa tawh amau kizom hi mawk ahi ve. Topa minthanna khempeuh tang ta hen. Tua cianga Pasian tawh i kizop leh hing ding, Pasian tawh i kizop leh gah ding, i kizopna mah leh tampi gah ding. Sumbawlte leh tampi nei ding. Pasian nasemte leh khamangthang tampi man ding. Pastorte leh pawlpi a ni a ni a khang ding. Amen. Amen. Khang ding cih pen Pasian dan hi. Tua ciang Paul in ken suan a, Paul in a tui buak a, kung a khangsak Pasian. I kizop nak leh khanpi a khang ding. Pasian hehpihna tawh Mandalay cih pen Zangkong Kawlpi dan khawng a, a zil le leng zong a tamna hi lo. Pasian biakpiakna tawh kisai a diakdiak a hih mualtung mite i sungtum pusuahna hi lo. Lumaite teng thum bang a omna hi in, a university pi a omna hi ve. A iang Pasian in ah Mandalay crusade ka bawl takteh ka om lei kawk, ka crusade bawlna khempeuh ka om mian lohna pen Mandalay ahi ve. Mi 50 zong kingah lo thu ngai ding. Tua ciang Pasian kamau mission sem ding, a zang a zang a dok ding ci mawk ahi ve. Tun Pasian hehpihna tawh kikhawm pen 300 400 a phai ta hi ve. Halleluiah. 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 Pasian minthanna khempeuh tang ta hen. Topa minthanna khempeuh tang ta hen. Pasian tawh i kizop nak leh khang ding. Khang ding. Khang ding. Khang ding. Khang ding. Na kam mahmah tawh pulak inla, Topa hangin kei khanpi a khang ding hi ta ing ci-in ka ngaihtakin paukhia ding hi hang. Topa hangin kei khanpi a khang ding hi ta ing. Topa hangin kei khanpi a khang ding hi ta ing. Topa hangin kei khanpi a khang ding hi ta ing. Halleluiah. I Topa in minthanna le pahtawina khempeuh tang ta hen. Tua ciang Abraham in ah Pasian kiangah bang gen hiam cih leh, Piancil lian 18 a neu 27 ah, leivui le vut ahi lel keimah, nang muhna ah bang hi ding, bang tham hi keng, bang hi lel ka hiam? Topa aw, nang kiangah kong hopih ngam mahmah zong hong maisak in ci zen ahi ve. A Lai Siangtho ah ci ngiat ahi ve. Tua ciangah Pasian lungsim na sukha mawk ahi ve. Halleluiah. En bel nong hih mengmeng kei le bel a cin nuam hi ve. Pasian tu dong ciang kong nget bang ni ah, en ci phiauphiau mawk. Abraham in kong hopih ngam nangawn khial lua in, kong hopih ngam ding hi kei teh ci mawk, bang hang tel lua hi ve. En bel tel kong lo kigeng sawng khong zat le li cia mi bang khat a tuat in hamsiat nuam lai ve. Amah kinai tektek ciangah Pasian i liatna le siangthona le hoihna le a vangte neh takte amah bangmah hi lo lam kitel tektek ahi ve. Tua hi tak ciangah hih kisak le kigamla, bangmah hi lo lam i tel le kinai mahmah ta cihna ahi ve. Halleluiah. Bangmah hi kei ngei i cih ngiatngiat le kizom ta hi mawk ahi ve. Tua hi ciangah a hiang le a kung le a hiang, Topa Jesu in kei pen lenggah gui, note a hiang hi teh ci. A gui sungah hinna om in ah, a hiang a gui pan gah lo hi. A gah nading pen a hiang pan a gah hi ve. Tua hi ciah Topa tawh i kizom le ama sungah na khempeuh om in, ei tungah hong gahkhia ding ahi ve. Ei tung pan hong piangkhia ziahziah ding ahi ve. Hih thupha khat ciah tung hong tung ta hen. Wow. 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 Halleluiah, halleluiah. Tua hi ciah Abraham pen Pasian in lawm ci. ka lawm Abraham ci ngiat hi. Tua hi Pasian hong lawm bawl theih nading thupi mahmah hi. Pasian in hong it, hong ngaih, hong zutzut ding thupi mahmah. Tua dingin i ngaihsutna Pasian lo ngal a dang thupi masasak lo ding. I ngaihsutna sungah thupi penpen Pasian hi ding. Tuate bangmah i loh lam kitel den ding. Tua hi nak le i tuntunna munah a hunhun in a kul bangbang nang tungtawnin Pasian na hong sem khin hi ahi ve. Amen. Amen. A ci ziahziah ta inn sung le suan le khak tah hih thupha kigui zop ta hen. Job a lian 25 a neu 6 ah Job in lungno ganhing no bang ahi lel mihing kei pen ci Pasian muhna, nang muhna kei bang hi lel ka hiam ci mawk hi. Tua hi ciangah Job pen Pasian, Satan kiang ka midik Job na mu hiam ci hi. Pasian tawh kizom lo a ciah nisuahna lo a hau pen ci mawk hi. Amen. Amen. Tua hi ciangah Pasian tawh deihtakin Zomite kizom ni. Tua hi leh Pasian mizat khamangthang a mante kuate hiam? Hauhpia hau a hotel khawng lei a company khawng dong a vanleng khawng a paisak ziahziah kuate hiam? Pasian tawh kizom Zomite cih pen ni khat ni teng tung ding i lametna hi. Halleluiah. Tua hi mah Topa in ah amah mai-ah bangmah i lo lam thei a a nai den dingin ama Kha Siangtho tawh ei teng zawn den ta hen. Job pen Pasian in ka midik ci. David in ah Late 22 a neu 6 ah lungno bang ahi keimah ci hi Pasian kiangah. Lungno bang lel keimah a cih takteh David pen Pasian i lungsim a tuak mahmah pa hong suak hi. Ka lungsim ngaihsutna bang a nei lungsim neipa, ka ngaihsutna tawh a kituakpa, ka ihnop khat peuhpeuh tangtun nadinga ka zat theih dingpa mu ta ing ci-in a tuucinna pan a kaihkhiat ahi ve Pasian in. Koi om na hiam? Na ngaihsutna a man nak leng kikaikhia ding lel ahi ve. Ei thu a kah leng kigim dingin, i ngaihsutna na mansak lel dingin, bangmah i lo lam na tel dingin, Pasian tawh kizom a thu na ngen den dingin, Pasian kammal Lai Siangtho na sim den dingin, Pasian na uk dingin, Pasian sungah na hai dingin, Pasian sungah Pasian i thu pen na kham ngiat leng na om omna pan Pasian nang kaikhia ding ahi ve. Buan lakah na om leng hong kaikhia ding ahi ve. Diamond pen a hoih mahmahte pen a thuk, a thuk mahmahna munah buan lak khawngah om thei. A om lam a kitel nak le sum tampi bei-ah kilakhia in, kipuah in, tua khit tak ciangah mite, mihaute leih nading zikuat tungah amah kikoih ta hi ve. Koitak om niam thupi lo, na ngaihsutna bang hiam ahi ve thupi. Tua hi nak le Pasian na om omna pan dokkhia ding in ah, mi tampi ta i muhna ah nang lo theih lo hong koih ding ahi ve. Halleluiah. Jesu min tawh i thupha gunpi bangin hong luang ta hen. Tua hi ciah bangmah i loh lam i telna pen ciangkhut ihna hi in ah, ta taimangpa a pa kiang hong ciah kik teh a pan delh vengveng in ngawngkawi in ah, tua laitakah a pa uh pen a pa lungsim sukha mahmah hi. Pa aw, na ta cih nading kei kilawmna bangmah nei keng. Na nasem khat bangin kei hong zang mai in pa aw, a cih lian leh a pa pen khitui luang keuhkeuh in ah, puan hoih pen, khedap hoih pen, sungbul hoih pen hong la un la, bawngno thau pen go in nuamsa ni. A si ka ta hing kik, a mang ka tangtung kik. Kei na ta cih nading kilawm kik, na nasem khat bang a cih pen in a pa lungsim tuisak in, a pa kiang pan van hoih pente a pa na inn pan order ziahziah in, a kituahna munah tua puante silhsak in, a khedapte bulhsak in, a zungbulte bulhsak in, tua tawh a pan inn lutpih hi. Bang hanga hih bang dana aman thupha ngah hiam i cih teh, a paikhiat lama ngah dinga kilawm teng a cih teh, ngah dinga kilawm teng a pan a piak hang awi lo. Ngen teitei mana pia hi in. A pai ciang tua tawh ngah dinga kilawm teng tawh a paipai cianga vokkuang phung a tung hi in. Ngaihsutna a man loh ciang vokkuang phung a tung hi in. Ngaihsutna a mana hong kile kik in a pa kiang hong tung hi. A ngaihsutna a mana i man a pa kiang tung hi. A pulakna ah bangmah hi lo lam a pulak takteh a pa na inn panin ah khamte, puante, khedapte order ziahziah hi. A taktak a tua inn sungah ama ngah ding sazian a khat zong om nawn lo hi. Tua leh tuate koi pan hiam cih leh, a kiniamkhiatna le bangmah i lo lam a telna a pulak takteh a pa i lungsim sungah itna le hehpihna pan tuate phulkhia hi mawk hi. A inn ah om nawn lo, tuate koi pan, a pa la ngaihsutna pan. Nang a dingin Zangkong ah bangmah om lo thei kha mah ding. A hiang Pasian sungah om zihziah hi ve. Halleluiah. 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 I Topa in minthanna le pahtawina khempeuh tang ta hen. Na kim na pam na et takteh Nang hong it ding zong om lo thei kha mah ding. Nang hong huh ding zong om lo thei kha mah ding. Ahi hang Pasian tawh na kizopna a man nak la, Pasian lungsim na tuah nak leh Topa i itna sung pan nang a dingin thuphate a lom a lom a hong luangkhia ding ahi. Topa in minthanna khempeuh tang ta hen. Tua ahih manin ah ciangkhut i hih lam, ciangkhut i hih lam, ciangkhut i hih lam, bangmah i hih loh lam, Topa hehpihna om kei leh, Topa angvanna om kei leh, Topa makaihna om kei leh, Topa lamlahna om kei leh, bangmah kei hi keng ei cih. Tua pen Zomite sungah i tel mahmah ding le i ngaihsut mahmah ding cih Topa min tawh tuni-in ah limphatakin gen nuam hi hang. Kei ka thusim ci ni-in ah, ka Pasian nasep a kipat ka thusimpi pen Pasian hehpihna tawh bangmah ka hih loh lam tel mahmah ka hi ve. Kha Siangtho in hong ompih kei leh zong ka gen ding a thei lo. Kha Siangtho i lahna a om kei lo, bangmah a thei lo pa ka hi ve. Tua pen tel mahmah ka hih tak ciangah Kha Siangtho mah in hong lak, Kha Siangtho mah in hong makaih, Kha Siangtho mah in ah hong tonpih takteh bangci ding, bangci ding cihte a hunhunah, a munmunah Topa khutmate Pasian hong musak ahi ve. Halleluiah. Amen. I Topa in minthanna le pahtawina khempeuh tang ta hen. Tua ahih manin ah hih ciangkhut pen gul suak den leh a kizat theih nang om lo ding hi. Tuate hih ciangkhut pen Santuipi vattanna ah om den leh suangpi pan tuiphul nadingah amah kizang thei lo ding hi. Tua hi ciah hih ciangkhut pen ciangkhut hi bek loin Pasian sathau nilhpa khut sungah hong om takteh, bangmah i hih loh lam tel a, Kha Siangtho i makaihna nuai-ah i om takteh, a munmunah, a hunhunah, a kul bangbangin Topa nasepna i mitin mu to ziahziah ding hi hang. Halleluiah. Topa in minthanna le pahtawina khempeuh tang ta hen. Oh, halleluiah. Tua ahih manin nu le pa, u le naute, i nuntakna sungah ciangkhut mah in i hih det ding le ciangkhut ah i kiphawk det ding. Tua ciangin a hunhunin a munmunah Pasian in ei tungtawnin ah na tampi hong semkhia ding hi cih tuni-in ah a pulak hi hang. Khat ciat Topa in thupha hong pia ta hen.